إن الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الإبانة الصغرى, жима кхетам аьлла долу жайна, Ибн Батти, 10-гӀа дарс. КхидӀа хӀокхо хьадуьйцу: وقال صلى الله عليه وسلم, элчано элира, عليه الصلاة والسلام: لا تستقر محبة الأربعة إلا في قلب مؤمن تقي. Шен виъ асхьаб дукха везаш хир ма дац цхьаллиг цхьа дог а, ийман диллина волу стаг а, иза ша Делах кхоьруш хилла бен аьлла. ХӀунда аьлча асхьабаша, и виъ асхьаб, уьш цхьа виъ асхьаб хилла аьлла Ӏаш хӀума дац иза. И виъ асхьаб муха ву аьлча, дуьххьарлерниг царах Абу Бакр ву, хьадисехь хьавуьйцу, шолгӀаниг Ӏумар ву, кхоалгӀаниг Ӏусман ву, виъолгӀаниг Ӏали ву, رضي الله عنهم, АллахӀ реза хуьлийла царна. Амма уьш цхьа элчан, عليه الصلاة والسلام, асхьабаш хилла аьлла, цхьа иштта дукха безина Ӏаш хилла дац иза. Цигахь хьал муха ду, уьш оццул чӀогӀа беза а, сийлахь хӀунда бу аьлча, дуьххьара шен кӀорге ойла йича, иза цара динарг инзаре доккха хӀума ду. Элча, عليه الصلاة والسلام, массарна а и пайхамар вуй хаьа, ويدخلون في دين الله أفواجا. Тобанашкахьа цо Макка хьаяьккхинчул тӀаьхьа инзаре, хӀора тобанашкахьа, тайпанашкахьа, хьачу а оьху нах иймане, ислам дин чу боьхуш. Массарна а пайхамар ву хаьа, аят охьадуссу, кхета цо бохург дичахьана ша берриге чекхболуш бу, муьлхха цхьа хӀума тӀе хӀоттаделчи, элча волчу, عليه الصلاة والسلام, вогӀий хотту, я цуьнан кехат доӀийта, тӀаккха цунна уллехь волчо доьший жоп ло, аьтту ша дерриге. Амма и дӀавела, цигахь хӀун ду? Цхьамма боху, со закат цунна бен дала дезаш вацарий, тӀаккха хьуна ас дала ца дезий, тӀаккха со хьуна реза ваций, хьо иштта вай аьлчи, хӀумаш карадо. ХӀунда аьлча цуьнга вахьйа ма яц иза юш Делега. Делегара. Я цунна тӀедуьсуш, я маликаш дац. Абу Бакран, масала, رضي الله عنه, тӀедуьсуш маликаш дац, я вахьйа яц. Пайхамарал дӀадаьлла, аьлчи пайхамар дӀавахана, вахьйа чекхъяьлла. ТӀаккха цигахьа нах муртадаш бевлла. Цхьаберш муртадаш бевлла, Мусайлим ваьлла, аль-Каззаб, пича буттуш верг, ша пайхамар ву аьлла. Цигахьа цхьа 12 стаг иштта вара моьтту суна. Ша пайхамар ву бохуш, зудо тӀехь ша пайхамар ю бохуш цхьаъ хилла цигахь. Онда нах бекъабелла. Цхьа зудо яьлла цигахь ша пайхамар ю бохуш. ТӀаккха кхин нах бевлла цигахь ша пайхамар ву бохуш. Къаьсттина Мусайлим бохуш волу цхьаъ ша пайхамар ву бохуш. Иштта дуккха а бу уьш. ТӀаккха цхьаболчара ша закат лур дац, хьуна ца догӀий, элчанна бен, صلى الله عليه وسلم, дала ца дезарий бохуш, дуьйцуш ду. Амма тӀаккха Абу Бакр хӀун до, رضي الله عنه? Цигахь цӀа далахьа, дан, и хӀума дан доьналла хилар совнаха, и хӀума нийса дан, муха дан деза хаьа, хьекъал хила деза. Доьналла хиларх а тоьуш дац, майралла хиларх а тоьуш дац, ницкъ хиларх а тоьуш дац, хьекъал хила деза цигахь, кхетам хила беза цигахь. Мелла маслахьате, мелла дика муха хир дара, хӀунда аьлча гӀалат ца вала. Цигахь дерг хӀун ду? Цигахь пачхьалкх ю. И пачхьалкх йохийта муххале йиш яц, и пачхьалкх кхин шоръян езаш ю. ХӀунда? ДогӀа меттахь фарси ю йоккха пачхьалкх, тӀе а хьоьжуш Ӏаш. Догахь Рум ю йоккха пачхьалкх, тӀе а хьоьжуш Ӏаш. Я кхин пачхьалкхаш ю уьш. ТӀаккха и Мисри ю цига, иштта тӀе а хьоьжуш Ӏаш, цу хенахь кхин гӀаланаш хилла уьш. Шайерриге тӀе а хьоьжуш Ӏаш ю цара, хӀинца дӀакхоллур ю иза. Цул совнаха дӀакхоллур ю, хӀорш бекъабелла хилча. Амма Абу Бакр, رضي الله عنه, хӀун до? Дуьххьара эцу шен чохь берш уьш охьаотту. Муртад нах, Мусайлим, ша берг охьаотту цо. Пачхьалкх гӀарчӀоле чӀагӀйо цо. Пачхьалкх гӀазнесан гӀарчӀоле чӀагӀйо цо. Иза термер хӀума дац цо динарг. Бусалба пачхьалкх чӀагӀйина цо. И чӀагӀъяр бахьана долуш, и екъа ца ялийтар бахьана долуш, и йоха ца йохийтар бахьана долуш, кхидӀа бусалба дин хьадиъна вайна. ГӀарчӀаьлла пачхьалкх хилла дӀаяхана иза. Цундела и вайн дукха веза везаш хилар бахьанашах цхьа бахьана иза а ду. ХӀунда аьлча бусалба пачхьалкх цо йоха ца йохийтина, гӀарчӀаьлла шен буйна хьайиллина, хьаэцна, и бахьана долуш ислам дин кхидӀа дӀадахана. Амма и цхьа гӀийла а хилла, ӀегӀа а велла, я къа а хеттина, я вухаваьллехьара, кхеравелла хӀун хилла хир дара цуьнах? СагӀи дакъа хилла хир дара цуьнах. ХӀара къабаил шена дӀаяхана хир яра, хӀара тайпа шена дӀадахана хир дара, догӀа тайпа шена дӀадахана хир дара. Аьлча хьалха Ӏарбойх сагӀи дакъа муха хиллера? Макка ша Ӏаш яра, Мединат ша Ӏаш яра, цу хенахь Ясриб олура цуьнах. Важа кхин ша Ӏаш барш, вовшийн тӀемаш беш дӀа Ӏийна хир бара уьш. Цхьаверг бусалба хир вара, важа хир вацара. СагӀи дакъа хилла хир дара царах. Амма Абу Бакра, رضي الله عنه, гӀарчӀаьлла и пачхьалкх йохо гӀерташ берш, совца берш, вен везарг вуьйш, ата везарг оцуш, тоба динчун тоба тӀелоцуш, доцца аьлча цо и пачхьалкх гӀарчӀаьлла чӀагӀйира. Юха цул тӀаьхьа Ӏумарс, رضي الله عنه, хӀун дира? Ӏумарс кхидӀа фарсийн тӀелетина, аккха фарси эшош, ша йиги и хьа а йоккхуш, церан паччахь ша виги охьа а оцуш, вадог вадуш, йоккха пачхьалкх хьаяьккхира цо. Мисрера иштта Александри уьш хьаехира цо, аьлча пачхьалкх инзаре шор йира цо. Инзаре шор йира цо. Инзаре хаза нехан санна къа де дира цо цигахь. Аьлча пачхьалкх кхин шор еш, чӀагӀ еш, гӀарчӀ чекхдаьккхира цо. Иза эцу кепара Ӏусманас, радияллаху Ӏанху. Эцу кепара иштта Ӏелас, радияллаху Ӏанху. Цара йоькъуш хилла йолу пачхьалкх хаза нехан чӀагӀйина чекхъяьккхина дӀаяхийтира. Цо хӀун гойту хьуна аьлча, цундела беза безаш бу уьш. Уьш безара бусалба пачхьалкх езара дихкина а ду. ХӀунда аьлча вай ма-аллара, и сагӀи дакъа хилла йолу и пачхьалкх, цо гӀарчӀ иза хьагулйира. Цундела боху Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀокху хьадисехь: «لا تستقر محبة الأربعة إلا في قلب مؤمن تقي. أبو بكر وعمر وعثمان وعلي رضي الله عنهم». Ийман диллина волу стаг вуй, цуьнан даг чохь бен цо эцу виъ наха безам гӀарчӀ бузур ма бац. И виъ стаг везаш волу стаг, уьш хаза нехан санна, ийман диллина лоруш бу, кхидӀа долу шайн хила дезаш долу хӀума, бакъдерг аьлча, цаьргахь хилчхьанна. Кхечу хьадисехь боху Элчано, иштта, Ӏалайхиссалату вассалам: «لا يجتمع حب هؤلاء الأربعة إلا في قلب مؤمن أبو بكر وعمر», аьлла, иштта кхидӀа хӀара хьадис хьадуьйцу цо. Ийман диллина волу стеган даг чохь бен безам гуллур ма бац хӀокху виъ асхьабан, радияллаху Ӏанхум. Иштта кхечу хьадисехь боху Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам: «من أحب أبا بكر فقد أقام الدين». Мила валахь а, Абу Бакр везнарг, цо дин хьалаайина санна ву и боху. «ومن أحب عمر فقد أوضح السبيل». Ткъа мила валахь а Ӏумар везнарг, радияллаху Ӏанху, иза неӀ цхьа нийса билгалбаьккхинарг санна ву боху. ХӀунда аьлча Ӏумарх, радияллаху Ӏанху, Фарукъ аьлла ма дайца, аьлча дика ву къасто хууш, билгалдаккха хууш. Дика ву, масала, хьукум нийса дан хууш, нийса хьукум деш, кхетам шен нийса хилла. «ومن أحب عثمان استنار بنور الله عز وجل». Ткъа Ӏусман дукха везнарг, радияллаху Ӏанху, иза АллахӀан нура шена кхеттарг санна ву. ХӀунда аьлча нийсо нийса шена кхета а кхетта, и нийсо шена тӀе а лаьцна, нийсо йовза а йовзийна, цу тӀе дӀаваханарг муха хир вара. «ومن أحب عليا فقد أخذ بالعروة الوثقى». Ткъа мила валахь а Ӏела везнарг, иза ву ша и нийса муш барий исламан, и схьа а лаьцна, цу тӀехь чекхваьлларг санна. Иза нийса муш, иза ла илаха иллаллахӀ ду, Къуръан ду, ислам дин ша дерриге, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, мел диъна долу хӀума ду-кх иза, валлаху аӀлам. «ومن أحسن الثناء على أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم فقد برئ من النفاق». Иштта мила валахь а Элчан асхьабаш, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, радияллаху Ӏанхум, уьш дукха безарг, уьш хаза хестош хилларг, иза ва ма ву ша цӀанвелла мунапикъаллах. Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, асхьабаш дукха безаш, уьш хьоьстуш, уьш дика чӀагӀвар олуш, царна цхьаьллиг цхьа вон ма ца олуш, ала ца олуьйтуш верг, иза ва ма ву шен мунапикъаллах цӀанвелларг. ХӀунда аьлча ийман диллина волу стаг ва бен, уьш дика хьестор бац боху. Амма цхьа нифакъал долчо, масала, цхьаволчо олу, царна юкъахь цхьа хӀун яьнниг тӀемаш ма хилли, хӀара ма хилли, и ма хилли бохуш. И ша долу хӀума ийман диллина волу стаг ва дуьйцур дац боху Ӏеламнаха, дийца бакъо яц уьш. Царна юкъахь хилла долу хӀума дарий, ийман диллина болчу нехан дийца бакъо яц. ХӀара бакъ вай, важа бакъ вай, и хилли, важа хилли бохуш. ХӀунда аьлча уьш санна баккхий Ӏеламнаха цкъа хилла бац, хир бац. КхидӀа берш мелла кӀезиг хууш бу. Цундела иза царний АллахӀан юкъахь ду царна хилларг. Царна юкъахь хьукам дан цхьаллиг цхьа хир вац, Ӏилма долуш. Иза дийца бакъо яц. Амма цаьрга и хӀума дийца а дуьйцуш царна юкъа доьлларг, и иштта ду, вуьшта ду бохуш лелаш верг, иза мунапикъал долуш ву шегахь. «ومن ينتقص أحدا منهم أو بغضه لشيء كان منه فهو مبتدع مخالف للسنة والسلف الصالح». Ткъа амма мила валахь царах цхьа эшам беш, цхьа сакхт лоьхуш верг вуй царах, иза ша бидӀат лелош верг ву, мубтадиӀ. Иштта суннатан дуьхьал ву иза. «والخوف عليه ألا يرفع له عمل إلى السماء حتى يحبهم جميعا ويكون قلبه لهم سليما». Иштта цхьаллиг цхьа мин йолу Ӏамал я стигала хьала гӀур ма яц, и асхьабаш Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, безаш хиллалц и ийман диллина ву бохуш волу стаг са. Аьлча шен Ӏамал Дала къобал ян, и стаг хила везаш ву асхьабаш безаш. ХӀунда? Дала ма боху: «لقد رضي الله عن المؤمنين إذ يبايعونك تحت الشجرة». Ша реза хилира боху Дала эцу ийман диллина болчу нахана, аьлча хьан асхьабашна, цара хьуна байӀат дечу хенахь диттан кӀелахь. Цо гойту, АллахӀ реза хилла царна, тӀаккха АллахӀ реза хиллачарна реза ца хилларг муха хуьлу? АллахӀана дуьхьал хуьлу. Цуьнгахь дерг тӀаккха мунапикъалле бехке дац, я керстаналла. И шиъ а ирча хӀума ду. وقال صلى الله عليه وسلم, иштта Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, кхечанхьа элира аьлла ду кхузехь: إن الله افترض عليكم حب أبي بكر وعمر وعثمان وعلي رضي الله عنهم. АллахӀ Дала баккъала а фард дина тӀедиллина шуна, шуна дукха безар. Абу Бакр а, Ӏумар а, Ӏусман а, Ӏали а, رضي الله عنهم. كما افترض عليكم, шуна тӀедиллина хиларх терра, الصلاة والزكاة والصيام والحج. Ламаз а, закат а, марха а, хьаж а тӀедиллина хиларх терра тӀедиллина шуна уьш безар. فمن أبغض واحدا منهم أدخله الله النار. Ткъа мила валахь царах цхьаъ ца везаш хуьлу, иза Дала жоьжахати чу вохуьйтур ву боху. Ва хӀинца ма-аллара, до аятан чохь боху АллахӀ Дала: لقد رضي الله عن المؤمنين, ша реза хилла эцу ийман диллина болчу нахана хьуна байӀат дечу хенахь, хьоьга куьг делла, тхо хьуна муьтӀахь хир ду аьлла, Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, цара байӀат дина, шолгӀа байӀат. Меттахь АллахӀ ша царна реза хилар боху, ткъа АллахӀ реза хиллачунна реза ца хилларг АллахӀана дуьхьал ву. Ткъа АллахӀана дуьхьал верг иза цхьа шеко йоцуш, жоьжахати чу воьдуш ву. وقال صلى الله عليه وسلم, иштта Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, кхечанхьа боху: من سب أصحابي فعليه لعنة الله ولعنة اللاعنين والملائكة والناس أجمعين. Мила валахь а шен асхьабашна вон хӀума аьлларг, там боцуш долу хӀума аьлларг, цунна неӀалт ма ду АллахӀан. Юханехь неӀалт ду цунна, неӀалт мел олучеран. Иштта неӀалт ду царна юха маликашна а ва массо а чу неханна а. Иштта хӀокху хьашиятехь кхидӀа хьадалдо хьадиса, Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, элира аьлла: لقد خاب وخسر من سب أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. Эша а эший, хӀаллакьхилий Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, асхьабашна вон хӀума аьлларг. لأنه خالف الله ورسوله, хӀунда аьлча иза дуьхьал волу дела АллахӀана а, юха цуьнан пайхамарна а, Ӏалайхиссалату вассалам, ва хӀинца аят ма-далдарра, АллахӀ ша реза хилла аьлла цуьнан асхьабашна. ولحقته اللعنة من الله عز وجل. Иштта цунна тӀехь неӀалт догӀу АллахӀан, сийлахь лекха волчу ша, ومن رسوله, иштта Элчанна а неӀалт догӀур ду цунна тӀехь, Ӏалайхиссалату вассалам, ومن الملائكة, иштта маликашна а, ومن جميع المؤمنين, массо а ийман диллина болчу нехан а неӀалт хир ду цунна. ولا يقبل الله منه صرفا ولا عدلا, иштта АллахӀ Дала цуьнан цхьаллиг цхьа хӀума, масала, хӀара хӀума делча со Ӏадвитахь цу Ӏазабах аьлла, цо цхьа хӀума делча, цуьнгара цхьаллиг цхьа хӀума къобалдийр дац аьлча, Ӏадвитур вац иза. Цо эцу асхьабашна, радияллаху Ӏанхум, цхьа вон хӀума алар бахьана долуш цунна Ӏазаб хир ду. ولا فريضة ولا تطوعا. Я фарда, я суннат цхьаллиг цхьа хӀума схьа а оьцур дац цуьнгара, وهو ذليل في الدنيا. Дуьнен чохь сийсаз хир ву иза, وضيع القدر، كسر الله بهم القبور وأخلى منهم الدور. وقال صلى الله عليه وسلم, иштта Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, кхечанхьа боху: لا تسبوا أصحابي, шен асхьабашна вон хӀума ма олийла аша. فإنه يجيء قوم في آخر الزمان يسبون أصحابي. Цхьана хенахь нах богӀур бу шен асхьабашна вон хӀумаш дуьйцуш. فلا تصلوا عليهم, эцу нахана тӀехь я ламаз ма дойла аша, уьш белча, ولا تصلوا معهم, я цаьрца ма дойла аша ламаз, ولا تناكحوهم, я цаьрга шайн зударий ма бохуьйтийла аша, ولا تجالسوهم, я цаьрца охьа ма хуьйшийла шу хабарш дуьйцуш я хӀума кхоллуш. وإن مرضوا فلا تعودوهم, я уьш цомгуш хилча, цаьрга хьажа хӀотта ма гӀойла шу. وقال ابن عباس رضي الله عنهما, Ибн Ӏаббаса элира, АллахӀ реза хуьлийла цаьршинна: لا تسبوا أصحاب محمد صلى الله عليه وسلم, Элчан асхьабашна вон хӀумаш ма олийла аша. فإن الله عز وجل قد أمر بالاستغفار لهم. ХӀунда аьлча АллахӀ Дала омра дина сийлахь волчу ша ийман диллина болчу нахана тӀе, цара гечдар доьхуш асхьабашна. وهو يعلم أنهم سيقتتلون. Шена хуушехь уьш вовшах цкъа мацах летар буй. Ӏела волчу хенахь, радияллаху Ӏанхум, масала, уьш вовшах лата ма леттийца, шена хуушехь уьш вовшах летар буй, АллахӀна хаа ма хаьа иза хиндерг. Дала шена хуушехь уьш вовшах летар буй, цӀа далахь, لقد رضي الله аьлла Дала, ша реза хилла царна аьлла. ШозлагӀа далахь, тӀаккха иштта вайн тӀедуьллуш ду царна гечдар дехар. Вайн тӀедиллина ма дай цкъа муьлхха асхьаби цӀа яккхича хӀун ала дезаш ду ахь? رضي الله عنه ала дезаш ду ахь. АллахӀ реза хуьлийла цунна аьлла. Шиъ валахь, رضي الله عنهما, АллахӀ реза хуьлийла цаьршинна ала дезаш ду ахь. Шиннал дукха валахь, رضي الله عنهم ала дезаш ду ахь. АллахӀ реза хуьлийла царна аьлла. Аьлча цхьаллиг цхьа асхьаб ахь вукхара воккхуш вац, радияллаху Ӏанху ца олуш, АллахӀ реза хуьлийла цунна аьлла. Цундела царна юкъадоьлларг хӀуъа делахь а, вайна тӀедиллина ду, АллахӀ реза хуьлийла царна ала. Иза вайна тӀедиллина ду шена хуушехь а, уьш цкъа мацах вовшахлетар буй. وقالت عائشة رضي الله عنها, иштта Ӏайшас аьлла, АллахӀ реза хуьлийла цунна: أمروا بالاستغفار لأصحاب محمد صلى الله عليه وسلم فسبوهم. Омра динера нахана гечдар дехар Мухьаммадан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, асхьабашна. Амма цара царна вон хӀумаш дуьйцу. Цундела вон хӀума и хӀун ду хьуна аьлча, масала, цхьаболчара юха олу вай, я дӀахӀуьтту, царна юкъахь даьлла долу дов дийца. Меттахь и бакъ вари, хӀокхахь хӀара бакъ вари, догахь Ӏела бакъ вари, хӀо меттахь МуӀавия бакъ вари олий, радияллаху Ӏанхума. Иза царна юкъахь и девнаш къесто мегар дац, охьахиъна хӀокху жайнехь чу хӀара дай вукхунна важа дуй. Къаьсттина шиӀаш, иштта кхидӀа берш а, мунепкъал нах а, керста нах а, шаьш цхьа баккъал нийса яздо бохуша, нах тила а беша, царна юкъахь дов даьллера, иштта хӀара ду, важа ду бохуша, цхьа нийсаниг дуьйцу моттуьйтуш, ахь доьшучу хенахь хьо цхьа шовкъе а воккхуша, яздо цара. Ла ма дугӀийла ахь цаьрга деша а ма доьшийла ахьа, царна юкъахь хила долу и хӀумаш дуьйцучу хенахь. وقال أبو بكر الصديق رضي الله عنه: أي سماء تظلني وأي أرض تقلني إذا قلت في كتاب الله ما لا أعلم. Абу Бакре, радияллаху Ӏанху, хаьттина хилла аятах лаьцна, хӀокху хьашиятехь дуьйцу иза: وفاكهة وأبا аьлла. Эцу аятан маьӀна хӀун ду аьлла. Факиха иза стоьмаш бу, абба иза хьалайолуш йолу бурц ю. Амма цу аятан маьӀна хаьттина Абу Бакрига, радияллаху Ӏанху. ТӀаккха цо аьлла: нагахь санна ша Делан къамелах, Къуръанах, шена хаа ца хууш, хӀара ду хьуна цуьнан маьӀна аьлча, муьлха стигало дӀакъовлур ву ша, ӀиндагӀ хир ду шена муьлха стигал, я муьлха латто лелор ву ша, нагахь санна ша доцург алахьа Делан жайнах лаьцна. Цо хӀун гойту хьуна аьлча, АллахӀан жайнах лаьцна шегара цхьаьллиг цхьа хӀума цо аьлла ца хилар, и чӀогӀа кхоьруш хилар. Кхоьруш хилар иза АллахӀах. Цундела цо хӀун гойту хьуна аьлча, нагахь санна АллахӀан къамел ахь доьшучу хенахь, я элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, доьшучу хенахь, хьайна ца хаьа, ца хаьа ала хуучуьнга хатта, амма хьайгара къамел ма дойла ахь цкъа а. Цундела аьлла элчано, Ӏалайхиссалам, аьлча, Абу Бакр, радияллаху Ӏанху: وأي أرض تقلني, я муьлхачу латто лелор ву ша аьлла. Цо хӀун гойту хьуна аьлча, стигалара ваьлла меттиг бац хьан, я латтана тӀера ваьлла меттиг бац хьан. Эцу латто я стигало ловр вац ша, я цигара а ваьлла меттиг яц шен, и стигал АллахӀан ю, и латта АллахӀан ду. Цунна тӀехь, цуьнан къамелах шена луург дуьйцуша, цуьнан стигал кӀелахьа, цуьнан латтана тӀехьа ша Ӏалур вац бохуш маьӀна ду аьлча, шен вала меттиг яц бохург ду иза. Эцу кепара шен Делах кхерар гайтина цо АллахӀан къамелаха шена хетарг дийцар. Иштта, وقال أبو بكر الصديق رضي الله عنه, иштта Ибн Баттас даладо хӀара хьадис, Абу Бакр Сиддикъас элира, АллахӀ реза хуьлийла цунна: السنة حبل الله المتين، فمن تركها فقد قطع حبله من الله. Суннат иза АллахӀан мурш бу, ша чӀогӀа болуш болу, аьлча: واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. Шен тасалойла шу шен муьршаха, ша дерриге декъа ма лойла шу боху Дала. Иза тафсирехь цигахь ла илахӀа иллаллахӀ аьлла ду, Къуръан аьлла ду, ислам аьлла ду, и ша дерриге цхьаъ ду. ХӀунда аьлча ла илахӀа иллаллахӀ чу ислам догӀу, тӀаккха ислам чу ла илахӀа иллаллахӀ догӀу, Къуръан чу и шиъ а догӀу, эцаьршина чу хӀара а догӀу, и ша дерриге маьӀнехь цхьаъ ду. Доцца аьлча, суннат иза АллахӀан мурш бу. Цундела элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, гайтина долу суннат иза АллахӀегара ду. ХӀунда аьлча: وما ينطق عن الهوى, цо шегара цхьаьллиг цхьа хӀума олуш ца хилла. Нагахь санна хьанал ю алахь, иза цо Делегара олуш ду, хьарам ю алахь, иза цо Делегара олуш ду. Цундела массо а элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, мел аьлла долу хӀума динехь долу, иза цо Делегара аьлла ду. Динехь долу мел долу хӀума, элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хуьлийла иза Къуръан чохь ду аьлла, я вуьшта хьадисехь ду аьлла, иза ша дерриге АллахӀегара аьлла ду. Цу кепара иза ша дерриге а тӀаккха и Къуръанна, иштта и суннат а, элчанан, Ӏалайхиссалату вассалам, и ша дерриге АллахӀан мурш хуьлу. Цундела боху и Абу Бакр Сиддикъ, радияллаху Ӏанху, А суннат иза АллахӀан мурш бу шуна, ткъа и Ӏадбитинарг, цо АллахӀан мурш хадийна шуна. Иза, масала, муха хир дара хьуна аьлча, гӀу чу ваьжна ву стаг, цунна хьалавала мурш беза, амма цо и мурш хадор муха бара, хьала ца валархьама санна, ша-шен новкъарло муха йир яра цо. Эцу кепара АллахӀан мурш а ялсамани чу воьдуш, ла илахӀа иллаллахӀ ду, суннат ду иза, амма и Ӏаддитиний цо, ша гӀу чуьра хьала ца валархьама, я лами боха бойла цо, я хада бойла цо, я мурш хада бойла цо. Ша-шен эцу чохь висар санна хӀума ду иза. Аьлча суннат цо хадийний, Ӏаддуьтий цо иза? Я цунна тӀе кхин хӀумаш детти цо, бидӀаташ? ТӀедетташ, тӀера дӀадохуш лелий таханлерчу дийнахь долуш долу хӀума санна, иштта и лелош валахь а, цо шена мурш хадийна. Аьлча АллахӀца йолу юкъаметтиг цо хадийна, цо шена лаьцнарг тӀаккха хуьлу шайтӀан неӀ. والله أعلم، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.